ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau motu. Kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ʻe he malumalu ʻo e fale tapu, kae ʻatā ke fakahoko atu e fatongia ʻoku ʻoatu kiate au. Ko e ʻuluaki pē ʻoku tuku e fakafetaʻi mo e fakamālō loto hoholo ki he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa ʻetau moʻui. Tau aʻusia ʻa e efiafi ko eni, ʻoku ou tui ko e efiafi fakahisitōlia eni ki he fānau mo e fakamokopuna Tuʻivakanō. Ko e fakahisitōlia foki, he kuo maʻu ʻa e sea ʻa e Siasi Nuʻusila he makopuna Tuʻivakanō. Tau fakafetaʻi, fai ʻetau kātoanga, kātoanga ʻa e fāmili ʻa e fale Tuʻivakanō. ʻOku fakafiefia ʻaupito koeʻuhi ko e ngaahi fokotuʻutuʻu naʻe fai mei ʻaneafi, ka ʻoku ʻi ai e fiefia koeʻuhi ko e kōmiti kia ʻAna Koloto mo e kōmiti ʻa e fokotuʻutuʻu mo e naʻe fai, pea mo e fakaafe kuo fai. ʻOku ou tui ʻoku hā pē ia ʻi he ʻaho ʻa e ngaahi founga. Pea ʻoku mau ʻi Nukunuku pē, mau sio pē hoʻomou peesi ʻa e fai ʻa e ngaahi fai, ʻa e ngaahi ako hiva. ʻOku fiefia, ʻoku fakafiefia, koeʻuhi ʻoku mahino mai ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi poupou lahi. Mahino mai foki ki Tulikitonga. Ka ma foki Tulikitonga. ʻOku sai pē ʻa ʻApulu. Meʻa pē lahilahi ʻoku piliki. Ka ʻoku ou tui ʻoku maʻu ʻe Kalisi e lanu lele. Ko ia ko nautolu naʻe hia ngome kuava. Ko ʻaonga, ko ʻaonga e mai no tau sisi. Fakafiefia ʻetau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. ʻE taimi tatau pē, fiemaʻu pē ke te fakahoko atu ʻi heʻetau fānau ʻoku fāʻeleʻi ʻi Tonga ni, ʻi Nuʻusila ni. ʻOku ou tui ʻoku tonu pē ke mahino kiate kinautolu, koeʻuhi ko kitautolu e mātuʻa, fiemaʻu pē ke vahevahe atu ki heʻetau fānau ʻa e mahuʻinga ʻo e hisitōlia. Mou ʻosi ʻilo lelei pē ʻe kimoutolu ʻa e fai ʻo e Koula. Naʻe hili hono ikunaʻi ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e tau ʻo fakatahatahaʻi ʻa Tonga kotoa. Pea naʻa ne hanga ʻo fakahoko e foʻi kavei koula ʻe fā, pe ko e four golden values. Ko e ʻuhinga ke tau ngāueʻaki, ka ko e meʻa ia ʻe lelei ki heʻetau nofo. Ko e ʻuluaki, ko e fakaʻapaʻapa, ko e respect. The four golden values. Fakaʻapaʻapa, ko e respect. ʻA ia ke tau foki ki Nukunuku, ke tau foki ki ʻaneafi. Kuo haʻu e fakaʻapaʻapa, pea kuo ʻalu ke mole atu e ngaahi ʻulungaanga ʻa tautolu Tonga. Koeʻuhi he ko ʻi Nuʻusila ni, lahi hono meʻa mahuʻinga, hono masani. Ka ʻikai ke tonu ke ngaahi meʻa, ke hoko e ngaahi meʻa ko ia ke mole ai ʻetau fakaʻapaʻapa. Kamata pē ke fakaʻapaʻapa ki he mātuʻa fānau. Fakaʻapaʻapa kia kinautolu ʻoku tataki e ngaahi potungāue. Ko e fakaʻapaʻapa ki he faifekau. Kia kinautolu kau taki lotu. Fakaʻapaʻapa ki ho tuofefine. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke kei hoko ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ka tau fakaʻamu. Ko e kātoanga ko eni, ʻoku ou tui kuo ʻi ai e faʻahinga kuo nau maheʻi. He ko e ngaahi meʻa ʻoku tau feinga ke tau toe vāofi ange ʻi Nukunoki. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē naʻa lava ke lava ʻa ʻAositelēlia, ʻAmelika. Koeʻuhi ki heʻetau kātoanga. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē naʻa ʻi ai, naʻa lava ke ʻave ha ʻata kinautolu ke nau sio, ko e meʻa ke ueʻi ai honau loto ke tau toe kiʻi vāofi. Ko e ua, ko e loto tō. Humble, humility. Ko e ngaahi taimi lahi, ʻoku ʻikai pē ke tau, pē tau sai, pē tau, pē ke tau toe kiʻi tuʻu ʻo kiʻi vakai. He ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau tokanga mai. Ko e hā ho tuʻunga, ko e hā e meʻa ke hikisia ha faʻahinga meʻa. ʻA ia ko e, you be humble. Ko e meʻa ia tau maʻu ai melino. He ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē ʻoku nau maʻu ʻenau meʻa, pea ʻoku nau ʻāʻāmea ai pē nautolu. ʻIkai ke toe fakatokanga. Ko ʻetau fiemaʻu, nukunuku. ʻOua te ke fakalaka, ka ʻoku ʻi ai ha taha nukunuku. Tokoni ki ai. Pea ʻoku toe lahi ʻene mahuʻinga, moutolu, mo au, ʻoku toe fakaʻuhinga atu. Ko e tau vā tolu. Reciprocity. Ko e fefoakiʻaki. Ko e ngaahi meʻa pē ke tau kei fai he ngaahi ʻaho ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha ongo ʻapi ʻe ua nukunuku ʻoku mou vāofi. Mou manatu ki ʻaneafi naʻa tau ngaohi ʻetau kiʻi meʻa lelei taha pē he Sāpate, ko ha Sāpate. ʻAve ki he kaungāʻapi. ʻAve atu ki he uncle mo aunty. Ko hotau ʻulungaanga faka-Tonga ia ko e foaki. Ka ko e tau ia hotau vā. Ko e meʻa lelei. He kuo tala pē he folofola. Ke fai kiate kinautolu ʻoku hā kiate koe, ʻoku fai kiate koe. Ko e meʻa, ko e maʻu ia e melino. Pea ʻoku ou tui, ʻoku fakaʻofoʻofa ko e moʻui heni he ʻaho ni, lava ke tau fengāueʻaki. Ka ko e meʻa mahuʻinga, mahalo ko e toki feʻiloaki eni ʻa e kau nukunuku. Hā e nofo ʻa e faʻahinga hē, nofo faʻahinga hē. Ka ko e hoko eni e meʻa ke tau toe kiʻi vāofi ange. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻa e hoko e ʻaho. Pea ko hono fā, ko e mamahiʻi meʻa. Mamahiʻi ho nukunuku, mahino mai he ʻaho ni. Mamahiʻi ho fāmili, mamahiʻi ho Tonga. Ka neongo pea ʻoku tau fakamālō hoʻomou fili lelei, hoʻomou mali he ngaahi feituʻu, ʻomai e kakai lelei. Ko ia pā. ʻA ia ke tito e pake hui tatau. Ka ko ia ʻoku tau fakamālō. Koeʻuhi he tuku mai, pea ʻoku poupou mai ki he meʻa ʻoku fai. Pea ʻoku mou hoko ko e kau nukunuku, koeʻuhi ko hoʻomou fānau, pea ʻai ke feohi ʻetau fānau. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi, koeʻuhi mahino he ʻaho ni, ʻoku tau mamahiʻi hotau nukunuku ke tau foki ki Nukunuku. Pea ke ʻave fānau ke nau ako ha ngaahi meʻa naʻe ngalo te tonu ke ako ʻia kitautolu. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō ai ki he Kōmiti ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau foki ki Nukunuku he taʻu foʻou ki Tīsema 16. Pea fakahoko ʻetau polokalama ʻi he uike ʻe taha. ʻOku tau fakaʻamu ke revive e ngaahi meʻa ʻoku tonu ke revive, ke fakamoʻui. Pea ʻoku ou tui ke mamata ʻetau fānau ki he ngaahi meʻa naʻe mou faʻa fai he taimi ko ē. Naʻe mou ʻalu ke nau ʻosia meʻa ko e poli vaine. Tau sai pē, naʻe fai pē ngaahi meʻa naʻe ke mou kē. Kē pē ʻa Tanieli vaine. Pea ko ia kāinga, ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito e fakahoko e polokalama ni, fakamālō ki he Faifekau, kae Sea. Fakamālō kimoutolu kotoa, hoʻomou poupou ki hoʻomou ngaahi tuliki. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa lahi ʻoku lava koeʻuhi ko hoʻomou fakatuliki. Kae ʻoua naʻa ngalo kimoutolu, ko e kau Nukunuku kitautolu. Ka kimoutolu ʻoku mou mali mai, mālō hoʻo fie Nukunuku. Okay, fie lahi ʻaupito. Ka tuku muʻa ke toe fakalōloa. Ka hoko atu muʻa, fakaʻofoʻofa ʻaupito, mālie ʻaupito hiva. Mou ʻalu ai ngaahi toe ua mo e tolu mai. ʻAi pē ia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kimoutolu. Fakatauange pē mālō ʻaupito, Hamilton, hoʻomou lava mai. Fakatauange pē ke kei tataki kimoutolu he ʻOtua Māfimafi, hoʻomou fononga naʻa mou ō ʻo extend ha hala. ʻOfa lahi atu kimoutolu, ʻofa lahi atu kimoutolu. Kai. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau kaungāʻapi. Tapu foki ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Honourable Simon Tuʻihaʻatuʻunga George Maʻuipekotofa Tuʻivāloa. ʻOku ʻi ai e fakatapu ki he ʻEiki Nōpele, Lord Tuʻivakanō, Mālō Fefine, mo e Fale ʻo Tuʻivakanō. Tapu foki ki he Sea ʻo e ʻaho ni, Faifekau Tēvita Fīnau. Pea ʻoku ou kole muʻa Tapunatata ke fakamalumalu atu ʻi he muʻaki fakatapu ne ngāueʻaki ʻi he haʻofanga ni. Kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fakamonū e koloa ko hoʻomou, ke fakahoko atu ha kiʻi lea. Ko e tali ʻa e koloa, kuo tau ʻinasi mo taʻimālie ʻi he fefine, ʻi he lotu Tuʻivakanō. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku mahuʻinga pē ke tau fakafetaʻia ʻa e koloa kuo foaki mai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu, ʻa e lava ke meʻa ʻi heni ʻa Simon, Honourable Simon Tuʻihaʻatuʻunga George Maʻuipekotofa Tuʻivakanō. Honourable Simon, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe. On behalf of all the Nukunuku people here in Aotearoa, we say we love you. Please keep awake to hear the singing. And I really like you sitting on your seat today. ʻOfa lahi atu kiate koe, ko e fakaʻamu naʻa mau fakahoko ke meʻa heni ʻa Lord Tuʻivakanō. Kae tokonaki mai ʻe he ʻEiki ia ke meʻa mai ʻa Honourable Simon. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi. ʻE feinga pē ke nounou ʻaupito e kiʻi lea, koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ange e ngaahi hiva. Ka ʻoku ou fakamālō pē ki he kaveinga lea ke fai ʻaki e tali ʻo e koloa kuo tō pea mei Lord Tuʻivakanō he ʻaho ko eni. Ko e kiʻi kaveinga ʻoku pehē mai, ʻofa ne ʻikai mamae, ʻOfa ne fai ke aʻu. ʻOfa ne ʻikai mamae, ʻofa ne fai ke aʻu. ʻOku toʻo pē ia pē mei he veesi fakaʻosi ʻa e himi ne tau kamata ʻaki, himi 455, veesi 7. ʻOfa ka ko ha ʻofa ē, hoʻo ʻofa kia au. ʻOfa ne ʻikai mamae, ʻofa ne fai ke aʻu, koeʻuhi pē ko au. Ko e himi manako ia ʻo Lady Robin Tuʻivakanoa. Sai ke mou meʻa. ʻOku ʻi ai ʻene himi manako. Ka ʻoku ou hanga ʻo toʻo mai e kupuʻi lea ko eni he ʻoku tuha ia mo taau, pea mo e fōtunga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOfa ne ʻikai mamae, ʻofa ne fai ke aʻu. Naʻa mau kole mo fakaʻamu kia Lord Tuʻivakanoa, pea naʻe ʻikai mamae, naʻe fai ke aʻu. Naʻe ʻomai e tumutumu he loto fale ʻo Tuʻivakanoa, ka ko e fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻO meʻa ʻi heni ʻa Honourable Simon Tuʻivakanoa he ʻaho ko ē. ʻOfa ne fai ke aʻu, ʻofa ne ʻikai mamae, ʻofa ne fai ke aʻu. ʻOku fiefia lahi ʻi he fakanofonofo kuo fai, fakahoko he ʻaho ko eni, ko hono toe fakamanatu mai ʻa e faaʻi kavei koula. ʻOku fiefia lahi foki koeʻuhi, ko e faaʻi kavei koula, ʻoku ʻikai ke pehē mai ia, faaʻi kulokula ʻe fā. Faaʻi kavei pulū ʻe fā. Ko e faaʻi lanu mata ʻe fā. Ka ʻoku pehē mai ia, faaʻi kavei koula. Ke lau hono tala, ko e hala ki hēvani ʻoku koula. ʻOku fakalahi atu ki he kau poupou ʻa e Chiefs. Pea mei Waikato. Kau tuku pē foki ʻa Tuʻivakanoa ʻi Nukunuku kotoa. Robin pē ʻoku mau ngāueʻaki, ʻo tokoni mai kiate kimautolu ʻi he tuliki kalisi. Ka ʻoku hangehangē kiate au, ko e lanu ko ē hono sote, ʻoku kiʻi kehe ai, ʻi taimi. ʻOku mahino pē, ko hono mafu, ʻoku ʻi he faaʻi kavei koula. ʻOfa ne ʻikai mamae, ʻofa ne fai ke aʻu. ʻOfa lahi atu ki he Sea Kōmiti Fakakolo ʻi Nukunuku, Tēvita Finau Junior. Kau maʻu foki ʻo tokoni, ka ko hoku tuongaʻane, ko Vaea Haʻamea. Pea foki ki he tau paʻanga, Toketā ʻAmanaki Fakakau Kaetau. Lele pē ki Tonga, fai ʻetau kiʻi fakataha ai. Pea vilivili pē kimoutolu ke mou meʻa mai ki heni, ke lava ʻetau fakataha fakahisitōlia ʻaneafi, ke faʻu ʻetau polokalama. Kapau naʻe ʻikai ke mou lava ʻo folau mai, ʻe ʻikai lava e fokotuʻutuʻu ʻetau polokalama. Ko e meʻa mahino kiate au, ko e ʻofa ne ʻikai mamae. Ka naʻe fai pē ke aʻu. Mālō Seini Navai, Tuʻinavai, ʻa e poupou lahi. ʻI he, pea foki kia Seini Tuʻivai, ko e ongo Seini. Pea foki he muimui ʻa e Sea Tokoni Sea, ʻi he, pea mo e Kalapana. Ko e kau Pilitānia kotoa. Mahino leva pē ʻa Britain ia ʻo Great Britain. ʻA e kakai ko ē ʻo Nukunuku ki Britain. Talu ʻeku tupu hake teʻeki ke fanongo ia ʻo ngāueʻaki e foʻi lea Britain. Tau anga pē ʻi Nukunuku Pilitānia, ʻAmelika, Tonga mo Kalisi. Kae fai ʻemau fakataha ʻa e kōmiti toʻutupu ko ē ʻa Nuʻusila ni pea mau fakafeʻiloaki. Ka fakafeʻiloaki hono tuliki. Pea kiʻi tokotaha ai, ko hono hingoa ko Siulolova. Ka ko ʻene fakafeʻiloaki, ko hono hingoa ko Siulolova. Mei Britain. Ko e fuofua taimi ena ʻoku ou fanongo au ngāueʻaki e Britain ʻi he fakafeʻiloaki. Ko ia ʻa Pilitānia, talaveangali. Ko e ʻofa naʻe ʻikai mamae. Ko e ʻofa naʻe fai ke ʻikai mamae, ʻi he mamafa ʻa e tikite naʻe tau totongi pē he uike kuo ʻosi. Ka mou lava mai. Sea, ʻoku ou pehē kuo feʻunga ʻeku kiʻi lea. Ka ko e fakamanatu pē kāinga Tuʻivakanō, ko e fakafōtunga ʻo e efiafi ni, ko ha kiʻi ʻīmisi pē ia, ko e koloa lelei ʻoku teuteu mai he ʻOtua maʻa kitautolu, ʻaho 16 ki he ʻaho 21 Tīsema, 2018. Fakatauange pē ke fakamanatu pē ʻa e meʻa ʻa Siaosi ki he kāinga Kalisi ʻi ʻUluku, ʻoku toe ʻaho ia ʻe 400. Ia tau aʻu ki ai. Ko e kole ke ʻoua muʻa naʻa ngata hē. Kae pukepuke ʻa e kelesi mo e māfana ʻo tau taʻimālie he ʻaho ni. Ke aʻu ki Tīsema 2018, kuo tau kātoa ki Nukunuu. Kuo tau sio pē taimi ni ʻikai ha fale te tau hao tautolu. Kaveinga, ʻofa naʻe ʻikai mamae, ʻofa naʻe fai ke aʻu, ʻofa lahi atu. Mālō, faingamālie ko eni, ko e hiva ʻAmelika, hiva Kalisi. Ka ʻoku ou tokanga leva ki he lea ʻAmelika, lea. ʻi he Lepupulika ʻAmelika. ʻOku ou kole fakamolemole atu, Nōpeli Kutukano, kae fakahoko ange muʻa ki ho kāinga ʻa e ʻuhinga ʻe hā ʻi he Lave Tuʻo Pulaki. Mau toe toko fā e fānau ʻeni. Ko Tuʻingano, pea mo Toluaʻa, pea mo au, pea mo Solofonua. ʻE kia siʻisiʻi ʻa Fuakava, ko nima. Pea ko koe, Tuʻingano, ʻaʻau ia ʻa e ngaahi tuliki. Ko 3000 ʻoku ʻi he tuliki Tonga. ʻOku naʻe ʻusiaki ia ʻe Suka mo Kai. Pea ko au, ʻoku ou ʻi he tuliki ʻAmelika. ʻUhinga, tangataʻeiki ko ia ko Sokole, pea mo ia. Maʻu nofo ki ai. Pea ko Sione Fonua leva ʻi he tuliki Kalisi. Fakamanatu ki homau fanga faʻē tangata he nana fai. Ka ko Fuakava leva, ʻi haʻu ia ke sea he mau ʻapi ia ʻi he tuliki Pilitānia. Naʻa ku pehē ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou kau ai. Ko e fakamolemole atu ke mau ō feinga mai ngaahi tuliki poupou ʻi he kau ʻeiki mo. Ka ko e meʻa ko ē ʻa Sea ʻanenai, naʻe ʻi ai e motuʻa ia ʻe taha naʻe ʻalu ia fai ʻene hiva. Ka ne tohi mai ʻe ia ia ʻa e ʻoku tō, tolu, pea toki fakaʻosi mai ʻe ua. Pea ʻeke atu he meʻa, ko e anga fēfē hono hiva ia. ʻE male motuʻa. Tō, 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 ua, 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 ua. Ua. Tau hiva, tau ua. Kalava he faʻahinga ni. Ko e lakanga hala ia kiate au, ko e faifekau. Ko e hā e meʻa ʻoku hala ai e lakanga ko eni? Talamai ʻe nautolu, ko e lakanga ko ena naʻe ʻai ko ē he tangataʻeiki, naʻe tonu ke ʻai ia. ʻOku ʻi ai, meʻa fehālaaki moʻoni hoʻomou lau. Ko e fai ke siʻi hifo, ko e fai ai pē, ko au kuo ʻosi lifakinima, ʻe ke ueʻi e taha ia. Ko e hili nima ko e faifekau hoku ʻulu, ko ʻene faifekau. Ka neongo ko ia, māfana e ʻaho ni. Fakamolemole atu, Tuʻingano, mālō ʻaupito. Mo e meʻa ʻe pese ko ia ʻo nai. Ko au ko sino, fola ke e. Ko e meʻa mai ke. ʻIkai ke u toe kau au he fakatapu. Pea ke u leva pē, fānau, kāinga. Nongaʻanga e loto hoku ʻohaʻa. Ke ta sio ʻata mai he vai vaha. Ke ta sio mai he malaʻe. Ke ʻulu kuava tau. Tau mai kau fefine mei ai. ʻO Kalisi. Tau ʻaʻeva ai ʻi he lau tau nā. Tau meʻa ia mo e kau fefine. ʻE tau toki ʻeke leva ʻi he hala siale. ʻI he lei kua ʻo tali fekau mei he tuliki ʻAmelika. ʻOho lahi maʻamoutolu. Hili ko eni, ʻo maʻu. ʻE he fea tuliki ʻAmelika. ʻO haʻu ʻo kumi hano na fiu. fiu ko ma ke te hanga noa, ka ki te pape tuku tuku sio mo fofo. Ko mai ko toki ke au mai o fai fatongia ki he tangataʻeiki. Ka ko ia ʻoku ʻikai ko e anga pē eni, ʻa ia ʻoku katoa e malanga ʻo kehe. ʻIkai ka nonu. Pea ko e mo tino ʻe taha ʻi he tau. Pea ko e sea, pea mo e nōpele tapu mo. Ko e tau ʻa e Nukunuku. Taimi ko ē naʻe tō ai ko ē hono tuʻi Nukunuku. Naʻe maʻu ai tapu ʻe he tangata mo e fefine. ʻA ia naʻe fakahoko ko ē. Ko ia pē tangata mo e fefine te ke mali mai ki Nukunuku, te ke monūʻia. Lau he faifekau, so pete e mai. Pea ʻilo he tangata mo e fefine, kāinga kotoa pē ʻo Nukunuku. Ko e kau ʻa Nukunuku he nofo mali lōloa. ʻAlu hake fakamoʻoni sio, he lau kui ʻo nau kei nofo. Monūʻia ko e tangata mo e fefine ke mali he nofo. Monūʻia lahi. ʻAlu ke hao pē ʻo ia hano anga. Tali, tali. Ko ia pē ʻe mali mai monūʻia au. Ko ia naʻe hifo pē kia tatau. Mei Lepupelika ʻAmelika. ʻOfa pē ke tau ʻosi eni, tau hokohoko pē he ʻaho pē tau nā. Feohi. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Mano. Maʻa e sea. Fakamolemole ʻa e meʻa ʻoku ʻikai laka ia ʻoku ʻikai toki tau fiu. Pea mo e kāinga. Fakamolemole ʻa e meʻa. Ke mo fai fakahā. Tama ko Saimone. Nōpele mo Tungano. Ke sea meʻa pea ʻoku ou kole, Tangata, ke u fakamalumalu atu pē ʻi he tala kakato e lotu mo e fonua. ʻE ʻatā mo e lotu ni ke fakakakato e fatongia ʻoku vahe kita ki ai ʻi he efiafi ni. Mahalo mou meaʻi kotoa pē, ko e ngaahi lea ia kuo maau ia mei he houʻeiki, pehē ki he sea kōmiti. Ko e motuʻa ni ko e fakafofonga mai pē ʻo e Vaehaʻamea, ka sai ko Vaea ʻe nofo ai pē ia heni. Mo e tau paʻanga toketā, pehē kia Takataki Finau, mo e ngaahi tuliki ʻo Nukunuku ʻi Tonga, ʻi he talamai hanau ʻofa, ʻi he tolu, ʻi he tei pāpā. Mahalo ʻoku ou fie ʻilo pē ki he ʻuhinga, fēfē ʻa e tuʻunga ʻo e teuteu ʻa Nukunuku ʻi Tonga ki he kātoanga. Mahalo ko e tali nounou pē mau mateuteu. ʻOku mateuteu ʻaupito ʻa e kāinga ke fakahoko ʻa e kātoanga ko eni. Mahino ʻaupito pē tuʻunga ʻoku ʻi ai, ko e mahino pē mautolu fakatatau ki he ngaahi fakataha kuo fakahoko, ʻa e ʻoku ʻikai ko ha ngāue siʻi, fakatatau ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e tui. Pea Pea mo e falala ki he ʻOtua Māfimafi ʻe tokoni mai. Fakamolemole pē ki he Sea, mahalo pē mahino kiate kimoutolu ʻetau ngaahi, ʻetau moʻui faka-Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga ko e tui pē mo ʻetau fiemaʻu. Ko e ngaahi meʻa ia he tui faka-Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino ia kia tautolu. Tau fiemaʻu pē ke tau tui. Ko e fiemaʻu ia kia kitautolu, ʻa e kāinga Nukunuku, teu atu ki he kātoa ki Nukunuku 2018, ke tau tui. ʻO fēfē, tui pea mo ngāue. Mahalo ʻoku mou ʻiloʻi pē ko e meʻa naʻe kiʻi hohaʻa ki ai e fakataha ʻaneafi. Ne lave ki ai e meʻa ki ai e ʻEiki Sea ʻo e Kōmiti ʻa Nuʻusila ni, ʻoku kiʻi fuoloa. Mahalo ʻoku mahino pē kia moutolu ʻa e tuʻunga ko ē, ʻa e ngaahi kātoanga pehē ni, hoko ai e ngaahi meʻa ia he vahaʻa ko eni pea mo e taimi ʻo palopalema, ʻikai ke lava ke fakahoko lelei. ʻO hangē ʻoku kalafi, ʻalu ki ʻolunga, ʻalu ki lalo. Ko e fiemaʻu, fakatatau ki he ngaahi pōtalanoa pea mo Nukunuku, pehē kia kimoutolu kau kōmiti ʻo Nuʻusila ni, fiemaʻu ke taka pē kalafi ki ʻolunga. Fiemaʻu ke fakapapauʻi, tau pē, tau māfana, mo fili lelei pē ngaahi founga ko ē ngāueʻaki. Ne fakahā kia Sifa, fakamālō atu kia Sifa kuo lava mai, fiemaʻu ʻaupito e meʻa ko e fakamaʻumaʻu. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa, fiemaʻu ke ʻoua te te lea ai, ʻoua te te lea. Fiemaʻu ke ngaahi meʻa pehē, ko e ngāue ia ʻetau fili kae lava ke tau maʻu ʻa e uike lelei ʻaupito, fakatatau ki he fokotuʻutuʻu ko eni ʻoku fai. Ko ʻetau meʻa pē ʻa tautolu ia ʻoku fai ko e fokotuʻutuʻu, ko hono fakahoko, ko e tama kehe. ʻE tipeni ia mei haʻatau ngāue fakataha, ngāue ki he ʻōfani, tau ngāue ki he laumālie lelei, ke tau moʻui ʻo faingofua e meʻa kotoa hangē ko ʻetau mamata ki he ʻaho ni, ka ʻoku mau lele mai pē, pea mo muimui mai ʻa Vaea, tala mai ʻofa ʻa ʻetau kāinga ʻi Nukunuku. ʻOku hangē kiate au ʻoku tokolahi ange kimoutolu ko ē he ʻi ai mautolu ko ē ʻi Toi. ʻOku fakafiefia atu kia kimoutolu ko e tokolahi ia mahalo ʻoku teʻeki sio ia ʻi Nukunuku. ʻOku kole atu Sea, mou ʻofa mai, ka mou ka ō ange, ka mou manatu ke nau ʻalu moutolu fakalaka ʻi Nukunuku. Ko e kau tama mahalo ko e nau ko e tuliki pē. ʻAlu atu ia, ʻo fakalaka kane, ko e meʻa mālie ko e taua. Ko ai ia, ʻofa mai ka mou ka ō ia, ʻo kiʻi taimi ʻo sio ki. Ia, ko e pē ʻa e fakamālō ki he ʻofa mai, ʻo fakaʻatu pē, ʻo ʻEiki. ʻA e takaitali, meʻa pē ʻi Nukunuku pehē ki he kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, ngaahi faʻē, ngaahi tamai, nau talitali lelei, nau loto lelei, ʻe fakahoko ʻetau kātoanga ʻi he taʻu foʻou. Mālō. ʻE, ua ko, ʻe, ua, ʻe, Victor.